kadokave aphan tame la media ahoi aphan choro pilo. Pini dak itum pong sirkep dak Dolamara angkang along itum UCF ahoi pen itum la pre-Christmas patilo. Labangso along itum kadokave itum kemang ateng pen, itum akiri, itum kematha ateng pen pini dak chetong longlo, klem longlo, lake itum Dolamara angkang along isi UCF ahoi pen itum isi lahin lahin chinghon cheroi thekji aphan, pen lahin lahin itum kemang kadokave anta klem thekji aphan itum lasi chingno, lasi pini ladak itum UCF ahoi pen dak pini dak itum kemang ke bang pharo pho ang do-ik puno puno ang ke dolo. Itum ating ke bang pho pho tong puno puno pho tonglo. Apot ke kadokave tame aphan UCF anose itum keklem pon thekji aphan tame aphan. Itum laso bangso amei along itum alohi chikep do, lasi itum dak Duarbagori lo itum EM lo Richard Tokbi, alangli vang thekdetlo. Bonta alangli dollar nangtondunlo. Lapen tonsi ako itum dak local do, dak father do, sis bonta vang theklo, bonta alar alangli lailo, isi tongdun do, lasi lo itum. Lasi itum phat ting angke kevang etlo. Lasi to, lasi lo. Pini bangso amei along kepachun ponji aphan nangtum ahin kachesik kachedang along pini lapuson akesung keboi kachetongdun ma? Labangso pini amei along itum chesik kachedang along ke thangta itum akesung keboi ave, mesen pen. Lasi amonit tame mesen pensi vanglo. Pen dak itum klem tame mesen pensi vanglo, itum thangta itum akesung ave. Pen hok tame itum chesik ave, lalo. Pini mondoli hum ano kachetong? Mondoli hum ano kachetong? Pini de itum ladak laso Duarbagori, mane Dolamara angkang along ke itum kadokave mondoli thomkep ra kethom do. Bonta la thomkep bong ke itum tong-et ason lo, tong-et lo. La kachopha abang ke la mondoli isi along pen keja abang atum aphansi chopha pon pen ma, tangte amondoli along la bikhoi arat atum aphan anta nanglitum pen kachopha pon? Lake itum ason phak he. Kadokave aphan tame hang rapetlo. Mondoli keja aphan tame, lapen mondoli arlo kedo aphan angton aphan tame itum hang rapetlo. Lasi ladak ke mane pastor punon, reverend punon, ma mondoli kejong tame hang rapetlo. Ahavar UCF, United Christian Forum along pining sirkep angdeng kapachunji aphan pu KCS lapen ke ladak keklem pon arorim do, alangtum mesen pen pachun longlo. Lapen neliphan labang ke kepha ateng pen, apor ateng pen nangchetong longlo. Neli ke kacharli lang. Alangtum mathapo pen arjumesen alam kethan parochop lasonsi mathalo, bonta neli la-an experience pu dak kali ho. Bonta ethe theni bes me Arnam alam pen la ning cheparong ke lahenlo. Pirthe keklem kedam kiri karlam akemang along anta Bible along kechak alam ateng pen Arnam kechak ne nangtum along do pu pen labangso alamsi ethe theni chepajirmi ponlo. Lake labangso akechak ke ladak pirthe along dotik le aphan le kechak chot kali. Bonta angsong judepin akai aphan nangkedodun klungji aphan kechak do. Lasi pini nelitum ladak ning chepathe pon seroilo Arnam alam pen. Lake kereng-et alam, lapen ke kachobai alam kali, ahok alam. Lasi nelitum lapensi ning chepathe si keklem kedam kiri karlam anta me ning arong pen kiri karlam theksi aphansi nelitum ning chepathe seroilo. Teman apor kelong pata, akero pipar penglo. UCF Dolamara aro keseng nangkok, asok thak nangkok, nangpaklar kima? Keseng nang ke lahenlo, united pu apotsi dhorom alam akam det kali. Bonta pine kesung kasiksak dolo tangte kacherap chetoi aphanlo pusi neli ta ning kethedun. Lapen ke laso a-forum ke achethe pading nang. Lapen arnisi nini ningkan si nini aphan kali. Ladak dotik barante laso pulo pudam lo itum Karbi atum la pirthe rure tik kali. La cherap chetoi aphan. Cherap cheto pudamte rong level punon, mane kardom kardi level along punon, kesung kone kesung ephrangsi dolang. Ladak cherap cheto thekji aphansi alangtum keklem pon pon neli ahin pen ta ning arong dunpiklo. Lapen laso UCF kachethe pading nang, neli rui thulem damlo jo. Lahenlo neli kipuji abang ke, nangtum klem bomnon, klem dom bomnon, nangtum along ale Arnam nangpiji. Nang.